Sa bula vinaka saka tale mai na wekada ni dau vata mai ena kena saravi na porokaramu ni Noda Gauna ena Fiji One kei na Sky Pacific. Macawa sa oti eda raica voli kina na itukutuku me baleta na kakana na via. E vaka kina na kena mai cava na Noda Gauna ena ivakamacala ni dalo solove. Ka na vakuri yani ena bogi nikua. Na dalo ni solove e tautauvata na dalo ni veivuci. Oqo na yaca e kilai kina ena so na vanua e Viti. Qai totoka ni da sarava ni ra qarava na turaga ni Mualevu na cakacaka oqo, baleta ni ra lai kumukumuni vata tu ga se umani vata tu, ka dusia tu na yavu ni noda bula vakaitaukei. Oya na noda dau cakacaka vata. Ia ena loma ni cakacaka vata oqo era sa dui kila tu ga na vanua era veiyala kina. Vala solove ya se teu sara mai vei Rawaimu Qase. Rawaimu Qase sara mate yani. Tukai keimami beka va va, va lima, era valata mai ya. E yacovi keimami mai. E dua ga solove era se kila mai Rawaimu Qase me yacovi keimami tiko mai qo. E veiyabaki taucoko ena vukiraki tiko vaqo a qele. Ia sa dina sara, sa ka ni kurabui vei keda na balavu ni gauna era vakayagataka tiko ena dua na vanua ni teitei, ka ni cava na yabaki era tatamusuki. Me vaka na were kece ga, na teivaki ni dalo ni solove ena liu taumada na wereci ni vanua, oti qai lai cukiraki na kena qele. Oqo e sega ni dua na cuki lailai. E dau caka sara ga vakamaqosa qai laurai me vagalalataki vakavinaka na ivakata se na kena ikeli ena tutuna ruarua. E dua na tikina o na vakawa ena kena cuki, oya na titobu ni kena teivaki na isivi, qai kuria na icolacola oya ni vuci. Na qele ena suasua voli, oqo ni vakatauvatani kei na qele ni vanua mamaca, e bi na qele ni solove. Ni sa cuki oti, sa qai dau drali na qele. Oqo e gadrevi kina na makutu kei na maqosa me rawa ni caka vakavinaka. E vakamatalau ni oqo e dua na vanua e rawa ni ra curu tu yani kina na gone me ra veivuke ka ra vulica na kena cakacaka. Na itukutuku e tauri rawa vei iratou na turaga ni Mualevu, oya ni sa drali oti, sa qai biu tu me vakacilavi siga ena loma ni va ki na lima na siga. Oqo e dau caka me lutu kina vakavinaka na qele, qai kena ikarua me mamaca vinaka na dela ni loga ni dalo, me rawa ni rawarawa na kena lau na matanidalo. Ni sa mamaca vinaka, sa qai tarava yani na kena ubi vakamaqosa na loga ni dalo sa drali oti. Oqo ena ubi tiko ena co kei na drau ni niu. Oqo e dau caka me vakabatabatataka na qele, qai vakabera tale ga na tubu ni co. Oti sa qai lau na matanidalo. Oqo e dau vakayagataki na idoko. Ia na kena ivakayagataki ena dalo ni solove era votoka me saupa. E dua na tikina e gadrevi me vakamacalataki tale ga eke, oya ni gauna e cuki voli kina na were kei na gauna e drali kina, sa dau kena ivakarau me biu na vatu ena ikeli me rawa ni sogota na drodro ni wai. Na gauna sa dau lau kina na dalo, sa qai dau kena ivalavala me lai takivi mai na wai ena ikeli me sova yani ena loma ni qara. E dau laurai me lau na qara ni dalo me yacova sara ga na balavu ni yame ni saupa. Sa qai tei na matanidalo, ena mate mada qai bula tale. Ia ni sa bula mai, sa na seraka na kena bulabula vinaka ka waraka na vula itatamusuki. Na tikina e matalia kina na cakacaka levu oqo, ena kena sagai e dua na loga dalo ni solove, oya ni rawa ni qai tubu mai na co, sa donumaka tale ga na gauna ni tatamusuki. Koya gona e rawa ni tukuni ni o se cakacaka ena kena tauyavu, oti sa mai vakawelewele sara tu ga ka waraka ga na gauna ni tatamusuki. Ena yanuyanu mada ga e Vanuabalavu, na dalo ni solove e sega soti ni dau vakawai na kena lelevu, e dau sakitaki ga na kena ikanakana. Eratou dau veiwalitaka na turaga ni Mualevu ni cakacaka ni tei dalo ni solove e sega ni cakacaka ni tamata menemene. Dua mada na noda cegu eke ni bera ni qai vakuri yani na noda gauna. Sa na vakuri na noda porokaramu ena bogi nikua ena kena golevi mada e dua na kakana ka dau vakavuna na noda via lako ina koro, vakabibi ke dau kune kina. Oya na lairo se tuba, na yaca e kilai kina ena so na vanua. E vaka kina na kena rogoci na ivakamacala ni dua na ivakaloloma vinaka. Ena rokoroko me vakamacalataki e dua na ico ni magiti, baleta ni sa golevi oti na kena kakana dina, qori na via kei na dalo ni solove. Ia na icoi na lairo, e dua na kakana e vuqa sara e dau garova na lomadra. Me vaka ni sikovi tiko na yanuyanu Vanuabalavu, volekata yani na gauna ni siga ni sucu, sa dau vuqa sara na kakana se vuata ni yabaki era dau basika. E dua gona vei ira na lairo se na tuba, na yaca e kilai kina. E levu na kena icakacaka e rawa ni lai rawati mai kina. Ke sa gauna ni dereneke, eda sa na dau waraka ga na nodra yaco mai vei keda. Ke sega, era na lako ena siga qo dau vakatokai me ravarava ena so na vanua, se me vakayacori na cina ena bogi. E kalougata vakalevu na noda gauna ni lai donumaki tu e dua na ilakolako ni cina lairo. E dua na cakacaka malemaleka oqo na cina lairo, vakabibi ni da lelevu toka. Ni sa kena gauna, e dredre ga me dua na cina vinaka kei na dua na taga vakaitamera. Ia sa na sega ni vakataratutu ni sa na katoa ga. Ena yanuyanu mada ga o Vanuabalavu e lai donumaki toka oqo, e oso toka na tolo ni sala vei ira na itabagone, ni sa vaka me nodra ilesilesi tudei me ra dau cina lairo ena veibogi, ka sa icoi vinaka tu ni kakana ena veisiga. Kei a davo ni bati nei ku na rawa ni vonoka kina. Kevaka e sega, ena katiko a lairo. Ko tabaka ke so ko dau qasi tu ko tabaka ko. Mate kina dua ga ruku ni yavana ira na ucu mai da sasara ni mate kina ko tono kina me. Ko i kei a lairo e lewa e raba kiti ena. Dusia. Sia, sia. A tagane e dodonu ga vakaketena. Ei. Ni qai lesu mai na ilakolako ni ciya na lairo ena bogi oqo, e viavia sivia na 70 na lairo e rawa mai. Ni qai mua lesu na ilakolako ena koro, era ia lesu mai na veidredrevaki kei na kena marautaki na katoa. Vei ira na tu ena koro, sa ka ni veisiga na kania na magiti qo. Ia vei keimami na vulagi, ka vakabibi vei keitou e Lepanoni, na vakanananu sa tiko ga ena vuku ni siga ni mataka, ni qo e dua na siga ni kana lairo vakaivua. Sa kidavaki na mataka tarava ena loma ni koro o Mualevu. Sa namaki tiko na vakasigalevu lairo ena siga oqo. Ia sa rogoci tale ga na kaci ni turaga ni koro ena cakacaka vakoro me vakayacori. O ni sa na rogoca tiko na kena vakamatei na lairo ena ivakamacala nei Peni ena gauna ni ciya na lairo ena bogi. Ni sa vakamatei oti, sa dau sava sara vakavinaka, vakawai vakalailai, ka saqa sara. Qori e dua na kena iwalewale ni vakasaqari. E rawa tale ga ni vakasoso se surua, e kilai e Vanuabalavu me saumumu. Ia ni saqa tiko na ivakasigalevu, era sikovi mada na turaga era cakacaka vakoro ena kaci ni turaga ni koro me baleta na kena vakarautaki tiko na koro ni voleka ena siga ni sucu kei na vakatawase, dau gauna e oso mai kina vei ira na veiwekani. Ni vakuri tiko na veiqaravi vei ira na cakacaka vakoro, sa yaco yani na talatala ni gadrevi tiko meu rairai mada yani vei iratou na yavusa Nadave ena itikotiko ni qase o Boumani. E veikidavaki mai ena itikotiko ni qase o Boumani na rorogo ni kariniu. Eratou sa maqusa tiko na nona veitinani ena kena vakarautaki na niu ni vakalolo se qalu. Sa qai vaka na yavaqumu na ilakolako oqo. Baleta ni saqari tiko na lairo mai Lepanoni, sa mai donumaka tale oqo na vakalomavinaka na qalu. Sa loba tiko ga mai na niu, sa tekivu me visa tale ga na buka e matadravu. Na kena ivakarau na niu kei na suka e vakaraitaka o Boumani ni dua na kilo veimama na suka e vakayagataki kina e tolu na iqali na niu. E dua na iwase ni suka e sova ki na lolo me rau waki vata, e dua na kena iwase e biu e loma ni kuro me tekivu kina na saqari ni lolo. Vei sa raica kila kina ni sa dodonu me sova. Na waicala sa na vakadua suka. Waicala sa na vakadua suka. Qai. Sa na dua tale na noda cegu i ke ka na qai vakuri tale yani na noda gauna. Ni takana ni marautaka tiko na noda wase ni gauna ena bogi nikua, me sa vakuri mada yani. Ni saqa tiko na lolo, sa na vakarautaki tale ga na vanua e tavu kina na mavu. E mavu uto na qalo e vakarautaki qo. Sa nona ilesilesi toka o Tuasavu na qaravi ni tavu mavo. Ni da tiko ena vanua vakayacori tiko kina na cakacaka, e sa na garova voli ga na lomada na ivakaloma vinaka e vakarautaki tiko. Baleta ni rau sa na saba toka mada e macawa na kamica ni boi mai na lolo e vakasaqari, kei na cawa mai na mavu e tavu tiko. E vakacagau tiko ga na saqa ni lolo, qai vakamacalataka tiko ga na qase o Bomani ena qai buta na lolo ena gauna me tuturu yadua kina na kena laveti cake na kena iuli. Kai ena qai vutu kina na vakalolo. Na gauna sa na buta mai kina na uto yai, sa na sau vakacilia vakakulina, sa na biu na daloma ni kumete. Ka vutu ia sa na qai vutu kina vakamalumalumutaki kina. Sa na mai vakarautaka na kumete. Sa vakaraitaka kina ni sa voleka ni buta uto. Sa na vakarau me sa lai tuki. Kena ituki ga yai. Sa tekivu me sa buta na mavu. Sa yavala tale ga o Tuasavu ena nona yadrava toka na nona itavi. Na mavu kece sara sa buta vinaka. Sa vakasavasavataki oti, sa qai biu sara yani ena takona me vutu ka vakarautaki vakamaqosa ni bera ni qai sova na kena lolo. Kena qo sa vutu oti. E rua vakanuto rua sa vutu oti te. Na qai biu na peseni. Na qai wari ni tana kola. E sa yacova tiko mai na gauna sa mai via vakarau vakacava ni kena vala vakalolo. Sa vutu oti mai, sa buta mai lolo, sa kola sara tiko mai me sa veiwaseyaki, me sa tevu, me sa vakataki. Ia vinaka, o ni sa na raica tiko ga na icakacaka ni vakalolo se na qalu me vaka e kilai kina ena vuqa sara na noda vanua e Viti. E dau vakayagataki tu mai vakalomavinaka ni noda soqo. E sega ni dau caka ena veisiga na cakacaka ni kena qaravi na vakalolo baleta ni bau cakacaka levu toka. Ia ni da raica ni levu na kena liga, e rawarawa sara na kena vakayacori. Ko na tikina bibi duadua na cakacaka oqo, ya na kena tovolei. Ka sa vakarau caka oqo, vosa ni lolo. E levu sara na vanua e Viti e dau yacana tu. Ia au taura rawa tiko ni dau kainaki na vosa ni lolo. Dau yaga me tovolea e dua mai tuba me na qai dau vakalewa se vakaevei na kena ituvaki na lolo kei na mavo, na nodrau veiwaki vinaka. Vakaciri loloma. Ia sa dina sara, e dua na noda ivalavala vakavanua oya me dau sevutaki na ka e vakarautaki vei ira na turaga. Ke qalu gona, sa na dau tukuni me kau na vosa ni lolo. Ke qe e dua na lovo, dau qai tukuni gona me kau na qese ni lovo vua na turaga. Qori sa dau vakaraitaka tu ni bula e lomada na veivakaliuci, ka sega tale ga na kana cuvacuva. Ni qai donumaki na vakasigalevu, se marautaki tu ga na vakalolo se na qalu, sa yaco mai na itukutuku ni sa buta na magiti ka lai cinevi mai na bogi. Sa na qai nomuni na sarasara na vakalewena, se vakaivaitaki tu na lomada ni sarava na veika eda dau mateca. Nuitaka ni ni marautaka na noda ilalakai ena bogi nikua. Ke tu eso na nomuni nanuma, ni rawa ni vakauta mai ki na Noda Gauna, katonimeli 242, Government Buildings e Suva, se ni email mai ki na nodagauna@fijitv.com.fj. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata, ni sa moce.